Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ваша, хьо чу ваьллина ву? Хьо чу ваьллина хиларх тера АллахӀ Дала хьо паргӀат воккхийла, АллахӀ Дала гӀо а дойла шуна, со кхета ахь дуьйцучух. ХӀунда аьлча со я ву со чохь Ӏийна. Дейтта шарахь со кхета хьан хьал, ахь хӀун боху хаьа суна. Амма хьан дан хӀума дац цигахь, хьо чу ваьллина ву, ахь дӀадаьккхича дӀа а доьрзур дац. Хьуна зе хир ду, цара суртам шайн йовха дӀатухур ду. Хьо чу ваьллина хилча, тӀаккха хьуна къа хир дац, хьуна тӀехь дац и дӀадаккхар. Цундела и ша доцчу Ӏаддита я хьайна, я нахана зе ма хилийта цуьнах. И Ӏаддита хьуна къа хир дац, хьайн дагца и ца дешчхьана дуй тоьар ду хьуна цӀа чунна. ХӀунда аьлча хьо чу ваьллина валахь, хьоьгара деха цигахь жоп хир дац. Эцу кепара ламаз да мула хьан кхочуш хир ду, и дӀатоьхна хилчи а, ца хилчи а, хьан ламаз кхочуш хир ду. Амма хьайнаг санна аьтто балахь ламаз дечу хенахь тӀе дуьхьал цхьа хӀума олла, амма наг санна олла аьтто бацахь, цхьа а галдаьлла хӀума дац, хьан ламаз кхочуш хир ду хьуна, и сурт дӀадаккхар хьуна тӀехь а дац хьуна, хӀунда аьлча хьо чохь волу дела. АллахӀ Дала паргӀат воккхийла хьо. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.